بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 11-гӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь хьехийра вай Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, Шамехь долу а, Персойн махкахь долу а бусулбанех эскарийн хьоле хьажар. Персойн махкахь бусулбанех хьал дика карийра цунна. Бусулба нах дуккха а толамаш даьхнера Персойн махкахь, дуккха а хӀонс яьккхинера, керист нахера дуккха а латтанаш схьадаьхнера. Амма Шам-махкахь хьал кхечу кепара дара бусулбанех. Шам-махкахь бусулба нах жима шиъ толам баьккхинера, Марадж ас-Суффар олуш болу тӀамехьа эша а эшнера. Ткъа Персойн махкахь бусулбанех хьал дика хиларан бахьана Халид ибн ал-Валид карийра цунна. Цундела Халид ибн ал-Валид шен ах эскарций Шам-махка дехьаваккха сацам бира Абу Бакр. Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, муьлхха а бусулба тӀеман куьйгалхочунна масал ду. Муьлхха а бусулба паччахьан, бусулба халифан масал Абу Бакрехь вайна карийнехьа, Халид ибн ал-Валидехьа муьлхха а бусулба тӀеман куьйгалхочун масал карадо вайна. Муьлхха а бусулба тӀеман куьйгалхо Халидаца вустур ву вай. Муьлхха а бусулба тӀеман куьйгалхо Халидех тера хила хьажа везаш ву. Халидех тера хилар цуьнан алсам мел ду, дика тӀеман куьйгалхо ву иза. Халидех тера хилар цуьнан кӀезиг мел ду, вон тӀеман куьйгалхо ву иза. Иштта Халид массо а бусулба тӀеман куьйгалхо шеца вустуш долу масал ду. Халид ибн ал-Валид кхочуш хила ваьлла тӀеман куьйгалхо хилла иза. Уггаре лакхарчу даржера тӀеман говзанча а хилла иза. И иштта къонах хилар тарихо гайтина вайна. Халида дина долу даккхийчу тӀемаш гайтина. Халид заман чохь баьхна болу тӀеман говзанчин къамелаш а гайтина. Халид заман тӀаьхьа йогӀуш йолу заманашкахь хилла болу тӀеман говзанчин къамелаш а гайтина. Цу массарел хьалха вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамело гойтина вайна Халид ибн ал-Валид кхочуш хила ваьлла тӀеман куьйгалхо хилар. Халид ибн ал-Валид ислам умматан уггаре сийлахь болуш къонахойх цхьаъ ву. Халид миллион тӀемалочун мехха къонах хилла вай аьлча а, харц хир дацара вай къамел. Халид, радияллаху Ӏанху, дӀакхелхинчу хенахь, цунна йоьлхуш, цуьнан диканаш хастош, цуьнан нанас иштта байташ аьлла: «أنت خير من ألف ألف من الناس إذا ما كبت وجوه الرجال». Къонахийн яххьаш вахьа эгочу хенахь, нахех эзар-эзарелла а гӀолехь ма ву хьо. Дуккха а къонахий хӀаллакбеш долу къиза тӀемашкахьа миллион тӀемалочулла а гӀолехь ма ву хьо, боху цо. «أشجاع», майра варий те аьлча, «فأنت أشجع من ليث غضنفر يذود عن أشبال». Шен кӀорнеш лардеш дӀахӀоьттина долчу доккхачу лоьмелла а майра а ма вара хьо. «أجواد», комаьрша варий те аьлча, «فأنت أجود من سيل غامر يسيل بين الجبال». Лаьмнаш юккъехула йистина йоьлхуш йолу Ӏоврелла а чӀогӀа комаьрша а ма вара хьо. Лаьмнаш юккъехула йогӀуш йолу Ӏовраш массо а метте дӀакхочуш хиларе терра, хьайн куьг массанхьа дӀакхочуша комаьрша а ма вара хьо аьлла, иштта байташ аьлла цуьнан нанас. Цо и байташ олучу хенахьа Ӏумаран, радияллаху Ӏанху, хезна иза. ТӀаккха Ӏумар хаьттина, мила ю и зуда аьлла. Цуьнга аьлла, Халид нана ю иза аьлла. ТӀаккха Ӏумар аьлла: «صدقت إن كان لكذلك». Бакълуьйш ма ю иза. Цо ма-аллара, ваа ма вара иза аьлла Ӏумара, радияллаху Ӏанху. Иштта Ӏумара Халид миллион тӀемалочун мехха къонах хиларан тешалла дина. Халид иштта къонах хилар цуьнан ницкъах доьзна ца хилла, я цуьнан хьекъалах доьзна а ца хилла, амма цуьнан даг чу дижинчух доьзна хилла иза. Цуьнан даг чу дижина долу ийманах, АллахӀа шена толам лур бу аьлла кхоччуш иза тешаш хиларах доьзна хилла иза. Халид, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа тамашийна тӀеман говзанча хилла. Муьлхха а тӀеман говзанчехь хила езаш ю аьлла, хьуна дага ян мел тарлуш йолу корматалла шегахь йолуш къонах хилла иза. Иштта лакхарчу даржера тӀеман говзанча ша воллушехьа, чӀогӀа эсил эскархо а хилла иза. Кхиниг коьртехь волу эскар юкъехь ша араваьлча, шен коьртехь волчунна чӀогӀа муьтӀахь хуьлуш хилла иза. Муъта гӀазотехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Зайд ибн аль-Хьарисат коьртехь волу эскар юкъехь араваьккхина иза. Зайд ибн аль-Хьарисат дӀакхалхахьа, ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиб ву цу эскар коьрте хӀуттур волуш. ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиб дӀакхалхахьа, Ӏабдуллах ибн Равахьат ву цу эскар коьрте хӀуттур волуш. Ткъа Халид а цу массарел а тӀеман хьокъехь ша говза воллушехьа, цу массарел а тӀеман агӀор ша лакхара воллушехьа, церан куьйга кӀелахь хилла реза хилла иза. Царна массарна а муьтӀахь а хилла иза. Муъта гӀазотехь и кхоъ дӀакхелхинчул тӀаьхьа, бусулба наха шайн куьйгалхо Халид хаьржича, ша хӀуттур вац кху эскар куьйгалле аьлла цо. ТӀаккха байракх йохьуш Халидан тӀевеана волу къонахчо аьлла цуьнга: «والله ما أخذتها إلا لك، تول أمر المسلمين». «Валлахи, хӀара байракх хьоьга дӀакховдо бен схьаэцна ма яц ас, тӀелаца бусулбанех болх», аьлла. ТӀаккха Халид и байракх схьаэцна бусулбанех эскарна хьалхавелира. Цул тӀаьхьа халонгахь, баленгахь долу бусулбанех эскар толамехь долуша Муъта гӀазотехь кӀелхьардаьккхира цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала а элира цул тӀаьхьа: «حتى فتح الله عليهم», тӀаккха АллахӀа толам белира царна аьлла. Муъта гӀазоте дахана долу эскар хьокъехьа иштта дешнаш элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Халид жимчохь дуьйна тӀеман дахар юкъе хьалакхиъна ву иза. Бану Махзум олуш долу тайпанех ву Халид. Ткъа Бану Махзум олуш долу тайпа Къурайш тайпан тӀеман гӀуллакхашна тӀехӀоьттина тайпа хилла иза. Цундела жимчохь дуьйна цу тӀеман гӀуллакхашна тӀехӀоьттина долу тайпан юкъехь кхиъна ша хиларе терра, буьрса тӀемало волуш кхиъна иза. Къурайш тайпанна говрашкахь долу эскарийн куьйгалхо а хилла иза. Цуьнан да Ал-Валид ибн ал-МугӀира Маккахь уггаре а вехаш стаг хилла иза. Долу Къурайш тайпа вовшах а кхетий, цхьана шарахьа КаӀбатан тӀе духар духуш хилла цара. Ткъа шозлагӀчу шарахьа цо ша цхьамма духуш хилла КаӀбатан тӀе духар. Оццула тамашийна дукха долуш долу хьола юкъехьа хьалакхиъна Халид, радияллаху Ӏанху. Амма цӀаллиг цӀа а шен дахар самукъадоккхуш, эрна хан йойуш, ловзарш деш дӀа ца дахийтина цо. Керист волуш ша яьккхина йолу хан а, бусулба волуш ша яьккхина йолу хан а шен дин букъ тӀехь яьккхина цо. Халид чӀогӀа ира хьекъал долуш къонах хилла. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ислам дин тӀелаца Халид тӀаьхьависча, Халидах лаьцна, цуьнан хьекъал хастош, цуьнан хьекъал мах хадош, иштта дешнаш аьлла. Пайхамара аьлла: «Халид санна хьекъал долуш волу къонах ислам дин тӀелаца тӀаьхьа муха вуьсур ву? Шен ницкъ а, шен гӀора а бусулбанех агӀор цо сехьадаьккхича, кхечарел а хьалха тоттур ма вара вай иза». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ворхӀалгӀа хиджри шарахь аьлла и дешнаш. Шега пайхамарал доьссина 20 шо даьллачул тӀаьхьа, Халида бусулбачу нахана дуьхьал тӀом беш 20 шо даьллачул тӀаьхьа, Халид хьекъал мах хадош, оццул хьекъал долуш волу къонах ислам дин тӀелаца тӀаьхьависсарх цецволуш аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Халид санна хьекъал долуш волу къонах ислам дин тӀелаца тӀаьхьа муха вуьсур ву? Шен ницкъ а, шен гӀора а бусулба нахе цо сехьадаьккхича, кхечарел а хьалха тоттур ма вара вай иза аьлла. Халид ибн ал-Валид чӀогӀа майра къонах хилла иза. МостагӀчуха кхоьруш ца хилла иза. МостагӀий дукха хилча а, кӀезиг хилча а, Халидан гергахь цхьатерра хилла. Шен тӀемашкахьа тӀом дӀаболабалале шен эскаре олуш хилла цо: «ХӀай нах, со тӀелеташ шайна гича, тӀелаталаш. ТӀом дӀаболабаларан билгало бусулбанех эскаршна Халид мостагӀчун чухьаьдда воьдуш гар хилла. Бусулбанех мостагӀашна дуьххьара кхеташ йолу хӀума Халидера кхеташ хилла, радияллаху Ӏанху. Бусулбанех эскарийн куьйгалхо ша воллушехьа, шен дегӀ лардеш ца хилла цо, эскаршна тӀехьа лаьтташ ца хилла иза, амма эскаршна хьалха лаьтташ хилла иза. Цул сов, вай ма-аллара, бусулбачу нахана тӀом дӀаболабеллий хууш хилла, Халид мостагӀчун чухьаьдда воьдуш шайна гича. ما في جسدي من موضع إلا وفيه ضربة بسيف. بسيف أو رمية بسهم أو طعنة برمح». Сан дегӀа тӀехь цхьа а меттиг бан ма бац, тур кхетаза, я пхо кхетаза, я цамза Ӏоттабалаза, аьлла Халид. Халид шен мостагӀчунна тӀелатар цӀеххьаш деш къонах хилла иза. ТӀом боьдуш болуш, Халида цхьа кӀезиг йолу хан чохь дина долу сацамаш а, цул тӀаьхьа йогӀуш йолу заманашкахь цхьаьна тӀеман Ӏилман говзанчаш дийцаре доьхкуш лаьттина, цо дина долу сацамех цецбуьйлуш. Халид, радияллаху Ӏанху, тахана тӀеман Ӏилманаш шена тӀекхиъна долу хӀуманна цу заман чохь тӀекхиъна хилла иза. Тахана а цхьаьна Халид тӀеман говзалла, цуьнан тӀеман хӀилланаш а дуккха а тӀеман институташкахь хьеха а хьоьхуш лаьтташ ду. ДӀаяхана йолу мажлисашкахь хьехийра вай, немцойн тӀеман куьйгалхо Роммел олуш волу Халид ибн ал-Валид тарих йоьшуш хилла иза. Халид ибн ал-Валид говзалла Ӏамош хилла иза аьлла. Иштта дуккха а кериста а, бусулба а тӀеман куьйгалхоша Халидера тахана а цхьаьна оьцуш масал ду. Халидан тешалла деш Ӏамр ибн ал-Ӏас аьлла, ткъа Ӏамр ибн ал-Ӏас вайна ма-хаъара уггаре лакхарчу барамера тӀеман говзанча ву. Цундела Ӏамро деш долу тешалла хаза нехан санна чӀогӀа мах болуш ду. Ӏамро боху Халид хьокъехь: «له أناة القطة ووثوب الأسد». Цициг собар долуш ву иза, лоьма тӀелатар долуш ву иза. Иштта Халида, радияллаху Ӏанху, шен мостагӀчух цӀеххьаш катухуш хиларан тешалла деш Ӏамр ибн ал-Ӏаса дешнаш аьлла. Халид чӀогӀа хьекъал долуш къонах хилла иза. ЧӀогӀа тамашийна хӀайтта аьлла къонах а хилла иза. Эскарш гӀовттадаран тӀехь чӀогӀа кадолуш хилла иза. Амма цӀаллиг цӀа а шен эскарш хӀаллакьхиларан чу кхуьссуш ца хилла цо. МостагӀчунна цӀеххьаш чӀогӀа тӀелатар деш хилла цо, юхавалар бусулба нахана пайдехь хилар шена билгалдаьлча, дукха ойла ца еш юхаволуш хилла иза. Цу массо а хӀуманел а коьртерниг а, цӀаллиг цӀа а толам ша баьккхина олуш ца хилла цо. Гуттара а толам АллахӀе буьллуш хилла цо. Олуш хилла цо: «Оцу меттехь, оцу тӀамехь АллахӀа гӀо дира суна. Оцу меттехь, оцу тӀамехь АллахӀа мушрик нах эшийра». Иштта олуш хилла цо. ЦӀаллиг цӀа а ша толам баьккхина олуш ца хилла цо. Халид пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан тур ду иза аьлла, шена цӀе тиллина къонах ву иза. Ткъа АллахӀан тур цу кепара хила хьакъ долуш ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйранна а, суьйранна а шега вахьйа дуссуш волу, цу кепара дешнаш аьлла Халид хьокъехь. Ткъа ворхӀ стигалелла а лакхахь волу АллахӀ цу дешнашна реза а хилла. Халид мушрик нахана дуьхьал даьккхина АллахӀан тур хилла иза. Тарих Ӏилманчаш Халидан дина тешалла дац иза, я Халид накъосташ цунна дина тешалла а дац иза, я Халид гергара нах цунна дина тешалла а дац иза. Амма шегара дош олуш воцу вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Халидан дина тешалла ду иза. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, дега чохь Халида дӀалаьцнарг йоккха меттиг хилла. Цундела Шам-махкахь долу а, Персойн махкахь долу а хьоле ша хьаьжча, ша Халид Шам-махка дехьаваьккхича, Халида румхойн эскарш эгор ду аьлла хийтира цунна. Шам-махкахь болу бусулбанех дог-ойла лакхер ю аьлла хийтира цунна. Ткъа Халид Персойн махкара дӀавахаро, Персойн махкахь хӀумма а эша а дер дац аьлла а хийтира цунна. ХӀунда аьлча Халида тӀаьхьий, хьалхий ялхитта тӀамехьа Персойн эскарш Ӏадийнера. ТӀаккха Халид Шам-махка дехьаваьлча, Шамехь долу бусулбанех эскарийн куьйгалхо мила хир ву? Абу Ӏубайдат хир ву я Халид хир ву? Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа тешна вара, Халидан ша йолу бакъонаш дӀаелча, Халида шена безаш болу толам боккхур бу аьлла. Цундела Абу Ӏубайдател а лакхаваьккхира цо Халид. Халиде кехат дахьийтира Абу Бакр: «Хьайн ах эскар эций, Шам-махка дӀагӀо. Шам-махка хьо дӀакхаьчча, цигахь мел долу эскарийн куьйгалхо а хьо ву хьуна», аьлла. Амма Абу Бакрна, радияллаху Ӏанху, Абу Ӏубайдат виц ца велира. Абу Ӏубайдат дог оьцуш, цуьнан дог синтеме деш, кехат яздира цо. АллахӀан хастам ша бинчул тӀаьхьа элира цо: «أما بعد». Цул тӀаьхьа: فإني قد وليت خالدا قتال الروم بالشام. Шам-махкахь румхошца беш болу тӀеман коьртий Халид хӀоттийна хьуна ас. فلا تخالفه واسمع له وأطع أمره. Цунна дуьхьал ма ваьллехь, цуьнга ла а догӀалахь, цуьнан амранна муьтӀахь хилалахь. فإني وليته عليك وأنا أعلم أنك خير منه، لكن ظننت أن له فطنة في الحرب ليست لك. Ас хьуна тӀехӀоттийна иза, сайна хьо цул а дика вуй хуушехь. Амма хьан йоцуш йолу тӀеман говзалла цуьнгахь ю аьлла хеташ ву со. Цундела хьол а лакхаваьккхина ас иза. أراد الله بنا وبك سبيل الرشاد. АллахӀа тхо а, хьо а нийсачу некъа тӀе нисдойла. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته, аьлла, иштта кехат дахьийтина Абу Бакра Абу Ӏубайдате. Халидна, радияллаху Ӏанху, виц ца велла Абу Ӏубайдат. Халид хууш ву, кху умматан тешаме верг шайн коьртехь волу эскаршна тӀе ша воьдуш вуй. Цундела Абу Ӏубайдате чӀогӀа хаза, гӀиллакхехь, лерамца кехат дахьийтина цо. Аьлла цо: لأبي عبيدة بن الجراح من خالد بن الوليد. ХӀара кехат Абу Ӏубайдат ибн аль-Джаррахье ду, Халид ибн аль-Валидигара. Абу Ӏубайдат цӀе хьалхаяьккхина цо, цуьнан лерам беш. سلام عليك، فإني أحمد إليك الله الذي لا إله إلا هو. Ша воцург кхин Дела воцуш волу АллахӀана хьоьцийний хастам бо ас. أما بعد, цул тӀаьхьа, فإني أسأل الله لنا ولك الأمن يوم الخوف والعصمة في دار الدنيا. АллахӀера тхуна, хьуна а кхерам хир болчу дийнахь кхерамазалла йоьху ас. Кху дуьненан хӀусамехьа гӀалатех, ледарлонеха вай массо а лардар а доьху ас. فقد أتاني كتاب خليفة رسول الله يأمرني فيه بالمسير إلى الشام وبالمقام على جندها والتولي على أمرها. АллахӀан элчан халифера кехат кхаьчна соьга. Цу кехат тӀехь соьга амар деш ву иза, Шаме дӀагӀо аьлла. Шамера эскаршна коьрте хӀотта аьлла. Шам белхан тӀе хӀотта аьлла. والله ما طلبت ذلك. ВаллахӀи, ас лехна болх ма бацара иза. ولا أردته, я суна лиъна болх ма бацара иза. ولا كتبت إليه فيه, я со Шаме дӀавахийта аьлла, цу белхан хьокъехьа ас цуьнга яздина а ма дацара. وأنت رحمك الله على حالك الذي كنت به. Ткъа хьо, АллахӀа къинхетам бойла хьох, хьайн долчу хьола тӀехь вуьсуш ву хьуна хьо. لا يعصى أمرك ولا يخالف رأيك ولا يقطع أمر دونك. Хьан амран цхьа а Ӏеса а хир вац хьуна. Хьуна хетачунна цхьаммо дуьхьало яр яц хьуна. Хьох дага ца волуш цхьанний хӀумангахь сацам хир бац хьуна. فأنت سيد من سادات المسلمين لا ينكر فضلك. Шен дозаллин цхьаммо инкарло еш воцу бусулбанех элойх цхьа эла ву хьо. ولا يستغنى عن رأيك. Хьуна хетачуьнга, ахь бохучуьнга хьашт воцуш цхьа а хир вац хьуна. تمم الله ما بنا وبك من نعمة الإحسان. АллахӀа тхуна а, хьуна а шен дикан ниӀматаш кхочушдойла. ورحمنا وإياك من عذاب النار. АллахӀа тхо а, хьо а шен къинхетамца жоьжахатин Ӏазапех кӀелхьара а дохуьйла. والسلام عليك ورحمة الله, аьлла, иштта кехат дахьийтина Халида а, радияллаху Ӏанху, Абу Ӏубайдате. Ткъа Абу Ӏубайдате Абу Бакра а, Халида а кехаташ схьакхаьчча, Абу Ӏубайдата аьлла: بارك الله لخليفة رسول الله فيما رأى. АллахӀа беркат дойла АллахӀан элчан халифана цо бина болу сацамехь. وحيا الله خالدا بالسلام. АллахӀа Халид маьрша ваха а войла. Иштта дешнаш аьлла цо. 24 000 тӀемалочун тӀехь долу шен куьйгалла иштта атта Ӏаддита реза хилла Абу Ӏубайдат. Дукха чӀогӀа хаза а хеташа, дог паргӀат а долуша, Халидан и куьйгалла Ӏаддита реза хилла иза. Бусулбанех эскарш даьхна долу толамин къайленаш уьш ю. Бусулбанаха шайга балучу агӀор кечам бина, бахьанаш лелийна цара, эскарш вовшах тоьхна цара, герзаш кечдина цара, оьшучехьа гӀо а дахийтина цара. Амма толамин бахьанех уггаре а коьртера бахьана бусулбанех куьйгалхошний, эскархошний юккъехь йолу юкъаметтиг ю. Бусулбанех куьйгалхошна вовше юккъехь йолу юкъаметтиг ю. Массо а бусулбачу нахана а, Ӏаламин Дела волчу АллахӀна а юккъехь йолу юкъаметтиг ю. Дуьне ца дезар, эхарт лахар, иза Шам махкахь долу а, Персойн махкахь долу а бусалбанех эскарш схьакъастош йолу коьрта билгало хилла. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, Иракера Шам махка дехьавала кечам бан волавелира. Шина некъах цхьа некъ харжа безаш вара иза. Хьалхара болу некъ Ас-Самава олуш йолу гӀамар аренашкахула боьду некъ бу. Иза чӀогӀа кхераме некъ бу. Пхиъ дийнахьа цхьа хи тӀадам боцуш некъ бан беза цу гӀамар аренашкахула. Амма сиха некъ бу иза. Цу некъа Халид водахьа, Шам махка сиха дӀакхочур ву иза. 500 километр бен бац и некъ. Цу некъа Халид водахьа, Шам юккъехь аравер ву иза. Румхой цецбохуш, румхой Ӏадош, хӀунда аьлча румхошна цӀеллиг цӀа дагахь дац цу гӀамар аренашкара бусалбанех эскар арадер ду аьлла. ШозлагӀа болу некъ Давматул-Джандал олуш йолу гӀалан йистехула боьду некъ бу. И некъ тешаме бу. Цу некъа йистехь дуккха а хиш ду, дуккха а ярташ ю. Амма беха бу и некъ. 800 километр тӀера 1000 километр тӀе кхаччалц бу иза. Цу новкъа Халид водахьа, Шам махка къилбехьа гучуволу иза. Румхой цец ца боху цо, я румхой Ӏада а ца бо цо, хӀунда аьлча румхошна хууш ду цу меттера эскар да тарлой. ТӀаккха Халида, радияллаху Ӏанху, дика ойла а йина, Ас-Самава олуш йолу оцу кхерамечу гӀамар аренашкахула боьдуш болу цу новкъа ваха сацам бира. Бусалба нахеха цу новкъа вахана цхьаллиг цхьаъ вацара, РафиӀ ибн Ӏумайрат олуш волу цхьа къонах воцург. Цо элира Халиде: «ХӀай Халид, пхиъ дийнахь хин тӀадам боцуш некъ ма бу иза, кхераме некъ ма бу иза», – аьлла. ТӀаккха Халид элира: «Бусалба нах хьашт бу вайга. Мелла а сиха бусалба нахана тӀекхача дезаш ду вай Шам махкахь», – аьлла. ТӀаккха Халид сацам чӀогӀа хилар шена гича, РафиӀ ибн Ӏумайрат элира бусалбанех эскаре: «لا يختلفن هديكم, шу некъ баш ма болийла, ولا يضعفن يقينكم, шу тешар гӀел а ма лойла, واعلموا أن المعونة تأتي على قدر النية والأجر على قدر الحسبة». Шуна хаа а хоуьйла, АллахӀера гӀо негате хьаьжжина кхочуш дуй, ткъа ял сатийсаре хьаьжжина хуьлуш юй. Муьлхха а къонахчо шен дахаран некъ бина лаца мегар долуш дешнаш ду хӀорш. АллахӀера гӀо негате хьаьжжина кхочуш ду. Балхахь хьуна АллахӀера гӀо, гӀазотехь хьуна АллахӀера гӀо, даӀватехь хьуна АллахӀера гӀо, нахана юккъехь барт барехь хьуна АллахӀера гӀо, ойла ярехь хьуна АллахӀера гӀо, дешарехь хьуна АллахӀера гӀо, хьан массочу белхехьа, цу белхехь АллахӀера гӀоне хьо хьашт волуш болу, хьан негате хьаьжжина кхочуш ду хьуна АллахӀера гӀо. Иштта бусалбанех барт хилира цу кхерамечу новкъа арабовла. Массо а тӀеман Ӏилман говзанчаш, Халид, радияллаху Ӏанху, цу заман чохь бина болу цу некъе хьаьвсича, иза чӀогӀа Ӏаламат тамашийна хӀума лору цара. Ӏаламат тамашийна хӀума лору цара, Халид, радияллаху Ӏанху, 9000 тӀемалочуьнций пхиъ дийнахь хин тӀадам боцуш болу цу кхерамечу новкъа а ваьлла, шен тӀемалойха цхьа тӀемало ла ца леш могуш-маьрша дӀакхачар. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, ша новкъа валале, АллахӀа а, цуьнан элчано ма-аллара, шега далуш долу бахьанаш дан дӀаволавелира иза. Дуккха а эмкалш схьа а ялийна, и эмкалш хьагйина, хи тӀе хийцира цо. ТӀаккха цу эмкалша шаьш хьагъелла хиларе терра шорта хи мелира. Цул тӀаьхьа цу эмкалшка дахьа луччул царна тӀе хи хьаийцира цо. ТӀаккха АллахӀан тӀе болх биллина, цу кхерамечу новкъа велира иза шен эскарций. Цу заманашкахь эскарша цхьана дийнахь 45 километр тӀера 50 километр тӀе кхаччалц некъ бора. Амма Халид, радияллаху Ӏанху, цу хала йолуш йолу, екъа йолуш йолу гӀамар аренашкахула цхьана дийнахь 90 километр тӀера 100 километр тӀе кхаччалц некъ беш воьдуш вара. Иштта бусалба наха и хала некъ бен пхиъалгӀа долу де тӀекхечира. ТӀаккха РафиӀ ибн Ӏумайрат элира: «ХӀара пхиъалгӀа долу де ду шуна, Ӏовсаж олуш долу дитт гой хьовсийша шайна», – аьлла. РафиӀ ибн Ӏумайра бӀаьрса дӀадаьллера цу некъахь. ХӀумма а гуш вацара иза. Цундела бусулбачу нахе элира цо, Ӏовсаж олуш долу дитт схьалаха, цу дитта йистехь хила езаш гӀу ю шуна аьлла. ТӀаккха бусулбачу наха лехира и дитт, амма кара ца дира царна. И дитт кара ца до шайна аьлла, РафиӀ ибн Ӏумайратана тӀебаьхкира уьш. ТӀаккха РафиӀ ибн Ӏумайрат элира: «هلكنا إذا والله وهلكتم». ВаллахӀи, и дитт шуна кара ца дахь, тхо а хӀаллак ма хилла, шу а хӀаллак ма хилла. Хьалаха и дитт, элира цо юха а. ТӀаккха бусулба наха юха а дикка лехира и дитт. Дикка лехначул тӀаьхьа цу диттан бух карийра царна. Дитт тӀера хадийна дӀадаьккхина хиллера. ТӀаккха цу дитта йистехьа ахка буьйлабелира бусулба нах. Аьхкинчул тӀаьхьа гӀуна тӀе нисбелира уьш, РафиӀ ибн Ӏумайрат ма-аллара. Иштта цу гӀу чуьра хи а мелла, бусулба нах хӀаллак хиларех кӀелхьарбевлира. ТӀаккха РафиӀ ибн Ӏумайрат элира: «والله ما وردت هذا البئر إلا مرة واحدة في عمري وأنا صغير مع أبي، لكن الله عز وجل هو الذي هدانا له». ВаллахӀи, хӀокху гӀу тӀехь хилла а ма вацара со, сайн дахарехь цхьазза бен, со жима волчу хенахьа сайн децийна хиллера со, амма тахана сийлахь волчу АллахӀа тӀенисди вай хӀокху гӀуна, аьлла цо. Иштта Халид, радияллаху Ӏанху, шен эскарций румхойн гӀаланашна, церан гӀепашна юккъехь, цӀаллиг цӀа а румхошна цу меттера бусулбанех эскар гучудер ду аьлла дагадеана а йоцуш йолу меттера сехьавелира. Цул тӀаьхьа Халид хӀун дира, шеца долуш долу цу жимачу эскарца даккхий долу румхойн эскаршна дуьхьал Тадмур гӀалахь а, Къарьятайн гӀалахь а, Хьавварин гӀалахь а, иштта кхин йолуш йолу гӀаланашкахь а. Халид эскар бусулбанех эскаршна тӀекхаьчча хӀун хилира? Бусулбанех эскарш вовшах кхетаран тӀаьхьалонаш муха хилира? И шадерг а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.